Hello. Yes. Good evening, mga kapatid. Dito nga kantakot na paluan iti pag sadagan may isang original composition tayo kat ito nga kantakot na i-record sa Jai Rab Recording Studio di taon nga 2013 kat sabay kumata magusto nyo dito yung kata. Problema't nagduduma, babasit dadakil ka. Dalapos na titunggal maisa. Maminsan masubrahan, maupupay ka. Mapulkukan, marigligatan. Adudat maabak, madamit mga ba. Iagsar din ket kaasi dalaen. Mayawawan conformity papanan. Problema ket nanayunan. Ngem adamet karit na ilangitan. Di na palubusan, no di tayo kaya. Makita na't puso tayo, ambon at kabailan. Ket ang tultuloy, isot ipag sa dagan. Maminsan ibagatay, tunliday ti umapay. Kaslaawan ti Diyos, problema di agsagay. Pagarup ko naragsak, ken nanamay. Padpadas, kanayon nga umay. Di Biblia ibagana, kanayon kadwaan ka. Aywanan ken bantayan ka. Mangalwat kin ka ken mangikanawa. Adaak itinggana. Ngem adamet karit na ilangitan. Di na palubusan, no di tayo kaya. Makita na't puso tayo, ambon at kabailan. Ket ang tultuloy, isot ipag sa dagat. Ket ang tultuloy, isot ipag sa dagat.